Октябрьдилище Сыктывкарын мұныз Карсарайда. Вермашыма пүрәтчісіні Метчезбой, Енбия да кипотту яны вияз. Наепет кәдлісіні күчі күжаны сцена вылын күтчішні, шивны да йөктіні, зылы буратыданы коми традиция яз. Ну вияз Костын вылы и Виктория Канева. Кодлы вичмыз бурач медводжа места. Окота тодманы, күчім сыя райда сбудлын яоламын. Кодан уджала да мыян ола. Тодам самин, ми уджала Сыктывкарса комі культура шарінен. Уджала ми Роченка, менеджер по культурно-масовому досугу. Вичам гаж яс, гіжам сценарій яс, вичам гаж яс, бучіказ гаж яс, м'янтану овловлене, сіце, кучені, музеву на гаж м'янтану. Будвежен мийке вильтор м'янтану. Гіжам сценарій яс. Мянце на кабинет, будем сами гижам сценарий. Сейчас коралам юз, например, та на кошаринка гаже сменло коралам юз и ну дам гаж юзли. Бычика с выставка яс, вот там просто концерт яс мян то вылен же за участие концерт яс. Сейчас документ яс вычам, турс документ мян та на коловочную вот сие вычам. Музеу назев разнообразний, се чим позже шуну вичу смія. Ого пукалей лунтам войтим комп'ютер саїнда та дітелька. Буд пуча мало чу своїм. У наших цаєц, кара локтам берен, будьте вуна дана ащіни з чужан кив. Вікторія Жомодара, чужама карен, да ачі свіла дама комі кив. Зев шочатачам торсаджан, да дертнін та ілиш юалтег он ов. Чужі будмемі Сыктывкарын, мама мі нам бомынца, баті кырткырыса, і на пур мекі чорні тусны комен. І мені корегіянды, і я чим пур джоля дыршан чорніты. Мені канэк велечі комікы в нас чорніты. Мян школа анкорка первый класын, бо джунгашка вылва комікы віз. Дік зэвеча было. А сэща гортын просто чорніты пур. Гожам кежлівалы пур муна баба дары, уджуд мам дары бомына. Если они были себе черные, то гожи у нас, мы рочки все были вуны, да. Мы нам как вижу, они сейчас локтись, а сия дик роч. И мы сикет коми, роч нас окуш. Сия сейчас так черный пыль накид рочим, да мы еще не окуш, пыль мы так и черный да рочим. Вот, и тади вела коми нас пыр черный, ты джоля дыршан черный, ты коми. И чет дыршан, Вика лащелам вела свои сцена в Олимпиадкачины. Садин панин вели будла аппаратча. А да, ми школа велечиген, нелет класен велечиген, или коймет класен велечиген, пыры кружока, театральный кружока, сэны, все челетли пыры, тоже бычикас гажес, ну, один я нас вели бизнес, я стався больше, ну, все чем, джеля для бутенкаш. А сейчас кор школа велечи, будут концерты пырычи, се выступает. Ну, я садик сейчас вообще се выступает. Садик инвалы выступает там. Лолита Емелявская инвалы корка. Це ще, коди інвеши були там. Алла Пугачева инвалы, мен воспитанница Зевгажа были женщина. Школа они. Мыс инворсли, мыс вокорвали. Це ще Гурченко инворсли. Вот це фотка я семеч и вспоминает нас я остався. Каще таланс я остався. А пыр бучама гаже пырычілі. Сцена вылын айсы кутны кужам, от салавікалы і ын яўджын. Ацыя пыр сцена вылын. А сэтча бур костюмтак петны оспач. Нув зэв оката пырыч, петкадлыз да вишталышты сміянлы, асла сцена вылы петан пачкам юлыч. Тая выль костюм, тая на вырусны мевулі, тая верхні вычыгоцкай. Куди ж мій і ачівнички. Та я зев теж ніче костюми вичисний, то та чим тканься, набівний шовисне. Та не рисунок все набітисне. Та не рисунок все звив вичисний, та чим мійкий краска, та я став сміча вичисний.
Вот, та я не ешки не гна выступать, потому что та вычисли, а мяс еще мун на сещия вылет. Я гна выступать, та не учит. Райда, не выступайте та я костюмом. А мы корвили вежанин, мы та я костюма вели, що воща костюм се пештали. Кормі підкадлим Миколалум. Обряд се підкадлим, мяс кивали вежань, ми вели та я костюма. Ваша костюма вежань мос. А сеща Йонжика се питає костюмен ми волосці на волин. Та виль, та і зна вил ми нам всякі. Сеща от тут теж займіча костюм і та не виступайте. І ще ми нам отівили костюм Ягінь, коли ми теж виступайте та не. Буде дітське мероприятие, він коркове Ягінь, це ми нам ролі Ягіній. Віка Лануджа, Сиджа Пира, Лещадник комікультура Шоринен, Шікця кіпатує Єзлищ виставка Яс. Міян Волиган, Володаштама, Кладовая Прилужя Німа Петкачем. Байсне зевуна Мічатор Яс, Путачем Щерпас Яс, та обу краска Янгіжема Щерпас Яс, а вичимас Сунісен, Крещіка Вурала Маш. Сіща Вуралесен, Путачем Земіча Кепіш Яс, коли вони ти в нас зев кола на тор. Ми нам теж виїм кепіш, коли реженька вилим на даже, не димок вошти. Тутачим буру носки. Буру носки стає м'яне зев'ю на коло комір культура шоринде. Кормі виступає там ивла вилим, пашталам тачим буру носки, пашталам кити, все ще не кучим кокос кун мені кодлен. Вот. Ми ще підкадем. Джош Дорая стане зев'юча Джош Дорая. Аж не сподівочі майже. Комікультура Шорінен не вуджала Семенво. Носили щен біаруса, кажала маєшнін. Де кора маєш пиречене, коміну в'язкостен, райда вермашема. А віка либиття та її колама. Пири косіщема пиречене. Ну райда конкурса мене корис, ні анвішкадліш комікультура Шорінен, анвішкадліш Ольга Івановна. Сія гожу нас навіщталась віка кося учасно. А Миша, ми не, конечно, кося ми мен воштенися, сиджу учасвіта дай водя. Вот, і сеща держу уджу стыр, і ставу збор я минуты, сеща заудитым дащтышны, вежен, миан колес, но вежен колес пошти. Сеща заудитым дащтышны, таны коми культура шорынын, ставным котралым, миан ли еще на колы было дащны конкурсы ащсы. Мне двали ну воды сейчас, и мне еще на участница воли. Вот, и мы сеща площадчим, были вид этап, первая самопрезентация. Мена мати знатный кышиш. Йора та суудас, да я ошкод лишин мат виджет нас. Ме байтнев. И че дыршань вырва кыска асвардас. И чири ты радей такуйны, да и пытката улышань аджан. Сеша волы миян конкурс талантов. Мы сене пыткали Ягинес. Зев гажа сценка вочи миян Настя да Юля волыны веледыш яс. Код я соктысны детской сады. И журисы вочисны челядин. І новосне це не були. Будь-тінка школа культура Шоріна воїсне. І ми сьогодні Ягінь підкали м'яли ж програма. Журяс чуюся, чуй, етку вітчі. Метене чуш я наш час вибив зішта. Етку вітчі, ти там поча в лопатище. Там, там, чуюся. Оняк ще й котне тає. Конча, вишете тет малин. Кой ми конкурсували конкурс обрядов. Ми сьогодні підкадли Миколалу. Ми сьогодні були віжанін. Став нас ставком і культура Шорінен. Це чолок тис учасують на оцавне. Михайло Ніколаївич, Любов Михайловна. Став ним ми в'яз сьогодні вели конкурс з поручим цей конкурс. Нолет конкурс с дефиле с коромыслом. Меча. Сейчас шува кучам. Меча с этим кокетливый конкурс повешу. Бер я конкурсен лоу интервью. Та є конкурс іч полусне ставен.
Откот тадас, учим юалам вас, Юра Журин пукалышлы. Методя пришла мы 14 сентября были Шеменгун, Коркола урожайся, чукорный да виджетный. Мы ча, що коди смивали? Воли ми ча, що коди сия стався, коди виледни? Потому що ми шува став збор ялун'я се вили, стався котерен, це коло коди вили виледни міча, це ще стався підкадлини міча. Мія, що нас є, жилу нас витлідим подарок, я з нього балим. Ольга Івановна, кот ставниц репетіручені не в'яз, кот є сучасниця, а ми витлідим подарок, я з нього балина. Карса Райда Анвермен Берен, віка ми дать час, ми в'яз костин Республіка Савермащема. Ми в чай там щерті, та є Райда і слова, йо на що киджик, но та є пейбур, інтереси содас. О, на Райді, он я Райда, є що на що кидло вас. Сыктывкар сарай дэс волым, ну, нёль участница, оти победитель, ну и водже, да, позже шуна. А республика сарай дэ волын сэны ловасны став шиктын, мед водже места бочтым, ну и яс. На локтасны ставны с позже шуны роченка почувствовали вкус победы, и все будут стремиться к этой победе. И сия ловас щук отмечает, а сэны ловас он же конкурсантка, мордас поділо вас. Сіяло вас зевдир, сіяло вас кукулуночку ломи. М'ячай там сіяло вас щокоджик. Це чи коло йонджика дастичне. Ви ж вони саознен тирове. Вони щайнен коло дастичне. Та чо мен підка чи сміяли, Сыктывкар сарайдан вермиш Вікторія Канєва. Та я за вас не спилес, да єн піанив. Щіям сили, та чим же бура, підка чи не Республіка Сарайда вилин.